Helo. Helo. Dwi'n medru chwarae golf yma, os gwelwch yn dda. O, dysgwraig da chi. Ia. Harriet, Harriet dwi. Dda gen i'ch gwarfod chi, Harriet. Dwn i ddim... Dwi'm di cael y fraint o gwrdd â chi o'r blaen yma, na ddo? Elfyn. Oh, helo Elfyn. Da chi'n chwarae golf o gwbl, Harriet? Ta na mynd dechrau da chi? Dwi'n chwarae golf pan dwi'n hogan fach. Ro'n i. Ro'n i chwarae pan o'n i'n hogan fach. A chi hefyd? Yr amherffaith da chi isio fanna, de. Pan da chi'n siarad am rhywbeth oeddech chi'n arfer wneud yn y gorffennol. Da waith. Ydy'r cyfarpar briodol gynno chi? Sori? Sgynnoch chi'r cyfarpar da chi angen? Sori, ydw i'n meddwl mod i... Ydw i'n yn y lle wrong? Anghywir. Anghywir, da ni ddeud! Peidiwch â cywiro gormod. Newch hynny efo Gwen. Newidiwch lefel eich iaith i lefel y dysgwr. Mae'r marfer sgwrsio wrth wneud rhywbeth yn help mawr. Helo. Helo. Ydw i'n medru clywed golf yma, os gwelwch yn dda? Ydach, tad. Croeso mawr. O, diolch yn fawr. Mi sortian ni'r gwaith papur y munud. Dwi'n trio cael pethau'n barod. Da ni'n agor mewn 10 munud. Da chi eisiau help? Wel, diolch yn fawr i chi. Dim ond llnau'r mwd oddi ar pen rhein fel hyn. Neu fydd na rywun yn cwyno. Cwyno? Cwyno, complain. O, oh, mae rai bobl licio cwyno bob dim. Da chi'n llygad eich lle yn fanna. Da chi'n hollol iawn, miss. O, oh, Harriet, Harriet dwi. Ac Elfyn dwi. O, oh, helo. Na, gen i gyfarfod chi. Da chi'n chwarae ers tro? Ers lot o amser? Ers tro, right. Pan dwi'n ferch fach, ond mi nes i stopio. Dysgu Cymraeg ydy fy hobi rwan. O, da iawn wir. A rwan, da chi'n mynd i gwneud y ddau, tydach? Chwarae golf drwy'r Gymraeg. Perffaith. Setting up left, just inside that left.